Pan fyddwch chi'n edrych tuag allan yn gyson i ofalu am angenion pobl eraill, gall fod yn hawdd esgiluso'ch hunan. Mae'n werth meddwl am chi eich hun fel eich cwsmer eich hun, drwy ddilyn y 4 egwyddor arweiniol o ddarparu arweiniad arian. Gofalu amdanoch eich hun. Mae angen cefnogaeth arnoch hefyd. Peidiwch â gorwneud pethau. Gofynnwch am help os ydych ei angen. Byddwch yn glir am gyfyngiadau eich rôl. Allwch chi ddim gwneud popeth i bawb bob tro. Cysylltwch â chi eich hun. Cadwch yn ymwybodol o sut rydych yn teimlo a pham. Gwiriwch eich cyflwr meddyliol ac emosiynol. Efallai y byddwch angen ychydig o amser i ddod dros rhyngweithio anodd cyn i chi symud ymlaen i'ch cwsmer nesaf. Cofiwch, mae eich lles chi yr un mor bwysig a'ch cwsmer.